В Хакасию с большими гастролями впервые прибыл коллектив Национального драматического театра из Республики Калмыкия. Визит артистов — ответ на выступление хакасского «Читигена». В Элисте наши артисты произвели фурор, и вот теперь Республиканский центр имени Кадышева перенесёт зрителя в далёкую Калмыкию. Актёры покажут три постановки. Это драматическая фантазия о мальчике, который ждёт отца с фронта, а также история любви и разлуки на фоне революции и гражданской войны. И третий спектакль «Я Будда» о поиске смысла жизни и высшей истины. Программа гастролей сформирована таким образом, чтобы зритель понял и почувствовал, кто такие калмыки, в чём уникальность их культуры. Сидят молодые люди, они не знают даже слова, что там калмыки. Они не знают слова депортация. Они не знают, что вы потомки Чингисхана. Они не знают, что вы буддисты. Для них мы откуда-то приехали, непонятно что. И вот это для меня, вот это реалии. Ничего тут не сделаешь. Не потому, что они такие плохие, но реалии жизни такие.